Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík Me 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú cúrut mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingyar matár tas. Rohingyar matár tas. Bosomogri Ataullaye attack goijjé buli hoór Borma sorkarore. Bosomogri Ataullaye attack goijjé buli hoór Borma sorkarore. Tóile híyan aziya Bormar rosmi television ottú ceña gorér de, video sáñte no lekér de, kiyé kiyé óite fare, hazinna óite óite aibó. Tóile yíanor babote añára kessú discuss goijjum, kessú yían honnót goijjé, ki goijjé, ken hoçé goijjé, hodún manúic moijjé, ki ín mumikká hoi zaiyum. Yar agottú kessú añárar hálkati liyotor loiyóre mumikká zai. Añárar hotá, prai hotá beci issá maincóttu hoiyé hoiyé, fottín hoódde étalla. Midiyar honó hom no, ze zettáran hoór, cúkuriya. Hom asé né nái? Tontonani, zonzonani diyóre, ar boittate hoi felar, nariya tobbir diyóre, hílaiyóre, mariyóre loizar goi, mikká zikká óibo, bakiyan fora óibo. Tóile ehón ekkán ciz aiccé, Rohingya thaimot zibá asé, ibáye zodi attack goré Borma sorkarore, añárar kessú maincé, kessú buzé de yó maincé yó hotá yíanoré tuli ainné, tuler, no buzé de íne yó hotá ínoré tuler. Ab, ehón haré no buzí, haré buzí hoibá. Buzó de no buzó, maincóre hoibár ottó yó nái. Honikiyé no buzé en hoilé, híte guccá ói zagói. Íte buzé en hoilé, híte yó guccá ói zagói. Kiyá, hanaré hana hoi no fare de hétalla. Andáre andá hoi no fare, hók hotár maa baf mori giyói de. Baki filhál zeddúr buzér, eddúror mazé maincé ki gorédde? Kiyé golot óiye en hoór, homissá maincé sóiyi óiye en hoór. Yíanottí añáro kiccú buzí. Añáro kiccú buzí. Mog bagi híkka zaigói, yían stop goró. Mog bagi aziya 1 bosór loi 4 mac. Aziya 3 tarík, hailla óile 4 mac sáfi óibo. 4 taríkor din maijjé de ítara, aziya 1 bosór loi 4 mac aziya sáfiya. Mog bagiye Bormare maredde. No? Ettefak gorí maille maruk, zeén gorí maille maribó maruk, ettefak gorí mare dei, na uitara more, na itara more. Tóile mazottú kiccú decoitta manúic more. Toi e hátgana dhoóñr gine ettefak goillé gura ginor logót ettefak gorá no foré. Mazé hále de dui ekzon, dui ekzon mora foré. Za óibo, zeddúr gorér, gas dile uddá, ekzonor ekzone gas dile uddá, ekzonor gutá, ekzone gula ekzone haçi féle. Toi eçé no maribó né, bonduk maredde eçé mothot assá fori zagói. Hítara engorí lorar de, ítara ítararé lorar, ítara ítararé lorar. Hon duniyaiye kucol ke kidór giya? Hon duniyair maincé matiyóre ítararé hoddúr logiyé, Borma sorkaroré hoddúr logiyé? Asé honikka honomikka? Ítararé hoddúr logiyé, Borma sorkaroré hoddúr logiyé? Kiyóre honomikka no niza. Borabor apna zagat ham íba goráte táikke. Borabor apna zagat ham íba goráte táikke. Tóile apke yián hoitó saidde ki, gom hóraf sai no farir. Gom hóraf sai no farir. Mogottú de yiáno nái de, duniyaire, duniyaiye taráre support goré de yiáno nái. Kiyólla tará kúnna há, tará cóhid no, tará hoijja tuaiyé de, tará decór sób kessú fai baade, tará azad tuadde. Añára decór kiccú no fai baade, añára ki tuaidde? Añárar hók tuaidde. Ítarar pradana loi añárar pradana loi bec kom. Ítarar pradana ziyán asé, ítara ki tuadde? Guñça dec magedde síra. Óbi zedún koum asé, ínoré bad di dec magedde. Tará sób kessú faiyé azadi. Lekin añára kessú no fai. Añára kessú no fai. Toi añára Dec tuaidde na añára. Ki tuair? Tuailé fore. Age añárar hók tuaidde. Añárattú hodún hók loi félaiyé de, añára ín tuaidde. Thair onsar. Añárattú ziín thair onsar loi félaiyé, añára ín tuaidde. Hók tua de íte hoijja di fare. Fouti olaye hoijja di fare. Kiyá aññí faidde wa? Moge to hono fadde no, Mogore di félaiyé. Ar zonor ekkán keéngorí taráre dibo? Hotá dui tin dóilla asé ér bútore. Añára zetará niki hók tuair hítara hoijja di fare. Hók tuair de ítara hoijja di fare, maramari di fare, mori fare, mariyó fare, moriyó fare. Hone hók tuair de ítara. Tuáñra zara golot buzór. Bomucó Ataulla sáfe zibáye ham gorér, tuáñra zibá golot buzór. Mani yían ICJ lla riport ór falla en hoitó soódduwa. Lekin yían torika héçe no. Ze hók far, hókkolla maramari di fare. Kanunot asé. Añár hók mari hái félon, aññí hoijjó no don, bisar di, bisaror zagat bisar asé. Toi ekka ekka uñthé date hoñtta háibo. Uñth loi dar loi bicí hañsé. Borma sorkar ze zagat, Rohingya dhemodho e zagat, toi ekka ekka matamati de óibo. Toi añárattú ziín cóhid gorí félaiyé, añáráre ziín céc gorí félaiyé, añárár bisar hín kullum hála goijjá, ítararé éçe loi zaiya. Hítara híba algailé, mondilor dabba loi, ticúr dabba loi uwá fori tarattú íba algailé. Kiyólla? Añáráre zena, rep, zulumor duniyair akiri címa asé de, címa nai de, héddur zulum goijjé de, hín ítara fori sailé mottor sukóttu faní aizagói de ar boddaik goi no fare. Tóile hétalla añáráttu ar héçe háta loi zaa no forer, añáráttu eçé zaa foredde. Héçe ar háta loi zaa no forer, héçe háta furai giyói. Héçe ar añárár mamela no ódda gosé, e maijjé, o maijjé, e maijjé, añára duk faiyé, añára cuk faiyé, dui zan hári. Ó beça, eçé bicí ói giyói, di beça, eri inudde, abbaró hodún hunti ano, tuáñró mar goijjé na, taráiyo bisar dito aiyók. Kende? Tuáñró mar goijjé na, taráiyo bisar dito aiyók. Bana tuáñra hái hái boi táiba, tuáñrare UN e diyat táibo. Héilla ne, tuáñró mar goi, taró bisar dito aiyók. Ek party bisar dito za, ar party bisar dito no za, no za dite goddar de no za de ai. Hítare boli dóriyoré, gunda di feçáiyoré dóri loi zaite lamba zobana zagói. Lekin zar mamela, te zodi boli dórat táile, añsar háile háiyum mui boli dórat táim. Kiyólla añár fiçottí de aró manúic asé, añáre dóroinna manúic asé. Tóile boli dórat táim, tóile talla buli duniyai tíya de. Bát kái, bát kái boi táa de, ítalla no tíya. Tui cis yían, tará ziyán gorér, híyan kissú maincé golotor, ICJ lla riport boner en hoódde, riport bana foredde. Añára e hodún eçe así de yían. Azi giyé goi de no, añára decóttu mori giyé goi de no. Héçe tuáñrar hala dak foribó. Hala dak no foille, gosíba no háile, draibar noiya buli tháre. Añára furan draibar de yían taráttu zana foredde. Gerama no háile laisens noiya loiyé de bálla íte, héen tháre. Duniyar bazarot. Te hétalla añára zeto eçe horkot goríyum, hétalla eto añáralla faida. Kiyá? Añárar ekkán mamela héçe ar loi zana forer, héçe loi zai asé de inudde beci, híin loi tará fáñci di faribó. Lekin fáñci di faillé óibo né, te de no zar. Fáñci ódde añáráttu kedainna di loi za foribó de. Añára hók faidde hétalla añára mari fariyum de. Moge mari no faribó. Moge marilé bisar no faibó, mogore maillé bisar no faibó. Insaniyotor hátire kiccú faibó. Insaniyotor hátire ki faibó de? Kiccú faibó de. Kiccú, kiccú. Mani honór dhoilla, e no maijjó, einlla gom no, en hoi faribó de. Ítarare mogore yó bon gorí no faribó. Moge oinnai sailé sai faredde, duniyai bon gorí no faribó. Borma sorkare tarare bon gorí faribó, mari faribó, dóri faribó. Kiyá? Mogor ki moge faiba de, moge ar zonor gin udda fadde hétalla. Añára gin udda loi felaito sadde hétalla. Borma sorkare faribó, lekin añárare no faribó. Añára foutidar. Añára hoijja bazaiyó fariyum, añára mariyó fariyum. Añára zeto bec mariyum, zeto beci mariyum, eto añárallai ítara bisar dito zaibó, ítarattú bisar goitté gom laibó. Ek torfá zindi bosór taráttu añárálla thañi thañi táa foredde yían taráttu moza nuaiyér, fí nuaiyér. Ekkán hotá. Hañ, kessú decór bútore aró tóra mora, gom hóraf manúic asé. Bekkín hóraf noó, bekkín gomó noó. Gom hóraf manúic de asé. Tarálla sinta goró. Ítararé Allar mazé wadi félaiyé. 2017 mazé zeéttu manúic aigiyói, tará eçe táigiyói, taráre yá gosá di félaiyé. Allaye basailé basi faribó de, eçe honíkiye basoni nái duniya yíanottí. Molekol moutottí. Molekol mout nize údda basi no faribó. Molekol mout duniyairé kobos gorí baade, jin firista beggín kobos gorí baade, doóñr doóñr firista asé de ín kobos gorí baade, hé moutottí, moutoré mout údda basai no faribó. Zargán tattú át gela diyóre mout gorí fela foribó. Toi bála bura añáttu báfa no forer. Bóbiccotor sinta asé hoóde ekká giyan aine, aṭṭa maille furi mac moribó hámaka. Mogé yíanoré no dhorar dei, muúmikká soóñra gorí zar dei tará. Tóile hé hálotor uore añáráttu ziyán aziya Ruáingga thaimodhoi ziyán néki Bormá sorkaroré aijjó honó Ruáingga thaimodhor torfótti no aiyé héndilla ekkán kessú. Ítara hoódde 2020 mazé, nesse nesse mazé de asé tará bicí etek goijjé en hoór 20 mazé. Toi añára de asé lekóiya lekédde, na vidiyo aiccé, na honó awasottí aiccé. Lekóiya, Rosmi Telibíconor fefaror mazé lekér, mogor hín ait fare. Toi tará de asé hoóide dua. Agottí de lekát aiyé, yar baade na zubanot aiyé de. Tóile tará duniyar mazé, taráttu zeçé asé, héçe héçe añára e bisar dim boi Ruáingga ókkolólla, Ruáingga en gorér, en gorér, en gorér, en hoódde. Tóile añára ítararé bisar diya ba foredde añáráttu. Polisir mazé, Bormá sorkare ar Mogé bisar dito za foredde taráttu. NLD parti óla saádde, militariye bisar dito zouk, parti ólaye bisar dito zouk, bisar ikká zouk goi, en hoódde. Lekin añára hórkot no gorónor zoriya tará bisar gorí no farer, Bormár militari no zar. Ar héçe uore hárbar 2017 manúic decóttu Bangladec aái zargói, faní bane, taní bane. Ebbe thoóñca, ebbe uora uri, ek zoror uore zor, zoror uore zor, zoror uore zor. Aró en hoó zoror uore zor hoódde Allah razi óile zor de de bóle bicí. Toi Allah razi accíle añárálla zor diyé hé buzá foredde ri. Roit óito bóli arekká nuksan óito. Zore zore manúic aái zagói faijjé. Lekin roit óito bóli óre aró Mogé nuksan goittó héndilla yó óiccáre. Bicí zoror uore zor. Te héndilla barbar óile boiya cúçe, noóile héndilla, noóile héndilla, yar bar mazé ar dóilla ya. Duniya baga gura thala maijja. Toi baki filhal Allar mazé rahmot gorouk. Ehón foijjonto añárar de asé Rohingya thaimodor de asé chance asé, Allah dile alhamdulillah. Tará ze hórkot tin gorér, aró Allar mazé toufik douk. Tuáñra dua goró, faille hána fina do. Toufik zattu asé eri. Nize háini farir boddare honti dim. Zeddúr fare héddúr do. Sodkar niyote. Hás tiya no óile sodkar niyote do. Eddúró behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar uggwá báiyore foóñsai diyo. Kiyá? Iín share, like, ar zonor héçe link foóñsai no dile, noóile ar zonor loot no óibo. Kiyá mukór TV mazé ehón no dirba. Ziín dir MCN ot didde étalla.